It going up, I hear it going up tomorrow, again up. It's gonna hurt me. Why you think it gonna hurt you? Because I'm working now, I got no job. I got for 3.5 years I can't get a job. I gonna understand nothing. I have to help him pay things home. You have to just keep it, hold it what it is now, and look for the next solution. But don't go automatic put the price going up again. A lot of people can't pay that. Also, we have to pay that and eat less of kind of thing. Now you buy a house. What you going to do to try to take certain measures to prevent you wasting so much water? Start to maybe bathe less, smell more. Only things I could do. Try to don't wash car a lot, clothes and all that thing. Now you buy a house. What you going to do to try to take certain measures to prevent you wasting so much water and light? Boy, I could start to maybe bathe less, smell more. I ki meneer ta pensa por un otro solushon en bes di hisa e tarifanan aki un biaha mas i mirando e situashon kaba ku gasolin kaba ta haltu? Gasolin ta haltu, diesel ta haltu, tur kos ta subiendo. Tur kos ta subiendo, meneer. Ki meneer ta sinti ku solushon? Bueno, mi no tin idea over esei. Over esei si mi no tin idea. Pero kiko esaki ta awor aki? Sobre di hende ta biba di un mes un penshon. Awa ta subi, gasolin ta subi, kuminda ta subi. Unda hende ta bai, pa hende ku ta den gobièrnu kos ta bon, pasobra nan ta gana un kantidat di plaka, pero anos pober, unda nos ta bai? Esaki no por mas, no. Gobièrnu mester hasi algu. No sinta gaba so, gaña so, papia e kos berdat pueblo. Laga pueblo sa berdat. No si, ami ta sa, ami ta bisa kiko esaki ta. Nos ta pone un gobièrnu, pa un gobièrnu traha pa tur hende, no pa nan so, pa nan saku so. Esei no ta bon. Esaki ta ta horiblemente kos ku ta bisa bo. Meneer, mi ta kontentu ku bo a bin bisa mi esei awe ku awa koriente subi maya. Awor gobièrnu mester bai ta sinsero ku pueblo, bisa hende ku e awa ta subi mañan. Awor kiko señora Tere ta bai hasi e ora? Señora lo tin di hasi sierto ahustashon na kas pa loke ta e awa, recycle? Ya, nos ta hasi e kaba, nos ta kohe awa yobí. Awor mi nos ta kohe tantu awa yobí nos tin na kas, awa yobi nos tin tanki, nos ta kohe nan, nos ta manda nan, nos ta hasi un instalashon, nan ta bai pa baño, pa wc i otro ta bai muha mata asina ya. Pero tòg e awa ta keda karu, awa ta pió horiblemente. Aunke bo ta hasi hustashon pero ya ta keda mesun kos, e awa ta subi.